Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nyun grupu sma di e tiri CLO, lantiman orga, ondro tiri fu Masra Mesken tapu 18 oktober di psa de psa go na presidenti Chandrikapersad Santokhi fu go seka anu. Baka a taki disi den o kon yere na mofo fu Masra Mesken taki a Algemene Ambtelijke Dienst, dati na wan grupu lantiman nanga den broeder nanga den zuster di e wroko na ati-oso, lusu kmoto na fiso kisi den eigi fasi fa pai mu pai. Masra Mesken e taki bun furu grupu lusu fiso kba, èn den tu grupu disi di un kari a fesi sensi a yari 2018, dan den tan baka, den no kisi moro moni. A ambasadoro fu Frans Guyana e lusu kmopo na Sranan. Masra Antoine Joly, fosi a o lusu kmopo na Sranan, dan a langa PPE, dati wani taki wroko sani di de fanowdu fu sorgu sikisma fu namku sma di e siki fu COVID, fu kibri den sma di e sorgu den, dan a ambasadoro disi langa den sani gi granlanti. Na anu fu a ambasadoro disi dan ministri Amar Ramadin fu Gosontu Afersi teki den sani èn a breiti nanga den wroko sani disi di e yepi feti kontrari corona. A e taki granlanti fu Fransei grantangi, en nanga ambasadoro Antoine Joly breiti nanga a wroko di den tu kondre disi e wroko makandra fu feti kontrari COVID. ILO, dati na grontapu wrokoman orga, makandra nanga ministeria fu wroko afersi, wroko okasi nanga yonguwan tori, orga san un e kari wan virtueel workshop. Dati wani taki den o sidon baka computer, taki tori abra a woyo di abi fu du nanga wroko afersi, fa fu meki plan gi den 10 yari di e kon de fu seti lin fu a woyo disi. A workshop disi abi a marki fu leri den sma den bigin bigin sobun den stonfutu fu a wroko disi nanga fa fu seti den plan disi gi den 10 yari, taki noti no bruya tapu a woyo disi efu a e go abra wroko afersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.